Kolega YouTubers, ha'u ohin kalan hakarak haklean tutorial kona-ba maneira troka profile oia doben nian ita utiliza telefone. Ha'u-nia tutorial ne'e báziku tiha ona, ema barak, kolega barak ne'ebé mak publika ona iha channel YouTube. Ne'ebé ha'u atu hakarak haforsa no haklean liután ho tutorial ida-ne'e atu bele ajuda mós ba kolega sira bele komprende no bele pratika iha imi-nia telefone. Di'ak. Iha ne'e, wainhira ita atu troka, iha tutorial antes nian, ita ko'alia kona-ba oinsá ita atu sadap atau ita atu, apa, ita buka tuir doben nia maneira aat selingkuh sira ita publika ona, maibé ha'u hanoin ida-ne'e kolega barak hatene ona. Agora ne'e ita atu oinsá ita bele troka doben nia profile oia liuhusi ita utiliza laptop ita-nian, depois nia iha nia fatin, ita iha ita-nia fatin mak ita troka. Maibé kolega sira, antes atu bá tama to'o iha ne'ebá, ita presiza ne'e mak hanesan antes ha'u esplika tiha ona iha tutorial primeiru kona-ba ita lacak doben selingkuh ne'e. Ida-ne'e mós hanesan, ita presiza konversa ho nia iha tempu ne'ebé nia fleksivel. Ezemplu, wainhira ita bá iha fatin ruma, ka ita ho nia foto, i ita koko atu kopia foto husi nia telefone. Se bele atu bá fatin ruma, i trik ne'e trik ida ne'ebé mak ita atu bá foto iha fatin ruma, ezemplu. Ita foto uza nia telefone, depois ita uza estratéjia hanusá para ita husu nia telefone, ita kopia foto. Iha kopia foto ne'e mak ita loke WhatsApp web, depois ita uza nia telefone mak halo koneksi ba iha WhatsApp web. Uza barcode ne'e. Maibé se bele kolega sira uza browser, US browser, Google Chrome, depois Safari, ne'e bele. Ha'u hanoin ba Mozilla difisil uitoan. Difisil ida mak ne'e, dala ruma bele susesu, dala ruma la susesu, tanba se karik ita husik hela, ita koneksi tiha uza nia telefone iha ita-nia laptop. Ha'u fila fali esplika fali ba ohin ne'e. Wainhira ita kopia nia foto tiha, ita kopia foto sai husi telefone, ita aproveita ho tempu ida-ne'e ita tenke lalais. Ita screen barcode ne'e uza WhatsApp web ne'e uza ninia telefone. Depois nia bele fila ba ona, i ita mós bele fila mai ona lori laptop ho ita-nia telefone, bele mai ita-nia fatin. Maibé ita tenke uza browser mak hanesan ha'u dehan. Safari, Google Chrome, no US browser. Sira-ne'e fasil. Ha'u koko ona, ha'u pernah troka ona doben nia foto, maibé nia na'in hatene. Nia mós, nia kodak, nia langsung SMS ha'u dehan doben ema hacker ha'u-nia oia, maibé ha'u hamnasa de'it, maibé ha'u mak troka. Di'ak, atu hakat bá tama iha ne'ebá, ita primeiru ita tenke klik uluk iha WhatsApp web. Ita tenke bá iha WhatsApp web. Por ezemplu, ita bá iha, ezemplu agora daudaun ha'u esplika ne'e, ha'u uza ha'u-nia doben nia telefone. Lójika ne'e, lójika ne'e ha'u uza nia telefone, mak agora ha'u kaer. Kolega sira bele hanoin analiza. Telefone ida agora ha'u halo rekaman ne'e, ne'e ha'u uza nia telefone, ezemplu. Por ezemplu, ha'u atu hakarak connect ba iha laptop. Ezemplu, ha'u tama iha WhatsApp, hanesan baibain, ha'u tama WhatsApp. Depois, bá iha WhatsApp web. Ne'e ezemplu, ne'e nia telefone mak agora ita tama ona. Ita hanesan tutorial antes tiha ona ne'e. Ita tambahkan koneksi. Ita bá iha layar. Ne'e bá iha layar. Kolega sira atensaun, nia sei loading. Ezemplu ne'e nia Nia telefone mak ha'u kaer ne'e. Ha'u connect ona, ezemplu. Ezemplu, ha'u connect ona. Ha'u connect ona. Ha'u connect ona, wainhira ha'u connect ona, ha'u atu troka fali ninia profile, mak hanesan tuirmai ne'e. Kolega sira haree ha'u rekaman. Ita bá iha nia profile, nia profile mak ne'e, ita bele troka. Maibé atu troka ne'e presiza nia tenke online no ita connect iha WhatsApp ho browser. Liuliu WhatsApp web tenke connect. Nia tama tiha lai mak ita bele connect, ita bele troka. Se nia tama mak la di'ak, ita labele troka. Hanesan daudaun agora ne'e sei loading hela. Nia presiza prosesu boot halimar. Sei loading, tanba internet mós loading lambat. Kemungkinan besar COVID mak ataka ona sistema. Ezemplu nia WhatsApp mak ne'e, ita uza browser, depois ita tama, ita troka. Ita koko, upload foto. Ita bele buka foto seluk, ita bele troka tuir ita-nia gosta. Depois, maibé nia tenke iha nia uma, nia tenke online. Se nia la online, difisil ita atu tama. Nah, se nia online, entaun posibilidade ita bele tama. I browser ita uza ne'e mak hanesan ohin browser ha'u dehan ne'e, browser tolu ne'e. Use browser, Safari, Google Chrome. Maibé kolega sira koko tiha lai, depois mak bele hatene. Hanesan ida-ne'e ezemplu de'it. Ne'ebé ha'u-nia esplikasaun to'o iha ne'e de'it, ha'u fiar katak kolega sira pratika bá, depois iha difikuldade ou perguntas ruma, kolega sira bele hato'o iha link komentáriu. I ikusliu, keta haluha subscribe supaya ha'u bele kreatif nafatin no ha'u halo tutorial seluk atu nune'e bele kolega sira bele aprende hamutuk ho ne'e. Tchau.